Chì? Voli una birra? Chì faci? Mi senti? Oh, sò traccimu à ghjucà, allora. Ghjucà? Perchè? Oh, ghjucà face prò per u cervellu, per u corpu, è ti dà ancu certi puteri, vedi? Eh? Chì puteri? Poi cumunicà è apre à sciacchirà. Vedi u pezzone chì conta, Ghjonda, oh. Hè vera. Oh, micca sciacchirà, chakra, apre i so chakra. Oh, boh, boh, basta, basta. Ma chì hè sta cunneria? Oh. Allora, apremu una birra, và. Ma ùn và micca. Manghji chips à u rompidighjunu. Iè, perchè? Ma sì malata. Eh nò, ùn sò micca malata, ùn aghju più biscotti. Eh bè, manghja cunfitura. M'aghju da fà e tartine nant'à a mo manu. Oh, ma nervi. Ah nò, a sò. M'aghju da fà e tartine di cunfitura nant'à i chips. Oh, hè persa, ci hè più nunda à fà. J'ai entendu un bruit. Claude, tu vas pas recommencer avec tes histoires de zombies. Ah non, non, mais je suis pas zinzin, hein. Bah, parfois j'en doute, hein. Il y a des chouettes par ici ? Sans doute, oui. Je savais pas. Ça va, hein, c'est pas non plus des Indiens. Et ça, c'est pas un caillou sur le carreau, ça ? Oui, c'est un caillou. Et tu cherches pas à savoir ? Oh, j'ai l'habitude, hein. Oui, l'habitude de quoi ? L'habitude d'un père qui se prend pour un gamin et qui tente de faire peur aux gens en pleine nuit. Quel peuple étrange. Chì fate? Vulete fà i ghjochi marziali? À a vostra età? Ùn hè mai troppu tardi per cumincià, nò? Site iscrittu in un club? Iè, è mi sbrigu abbastanza bè. Allora parlate in seriu? Bella sicuru. Allora, chì fate? Judo, karate, aikido, kung fu? Sudoku. Banzai, kaijushoka. È là! Ghjè à st'ora chì tù ghjunghji, tù? Aghju durmitu. È per petit déjeuner ti sciacchi un pacchettu di chips. Mantieniti micca e mane brutte, eh? Ah, chì pò fà? Cumu chì pò fà? Vai à lavà e mane. Un pocu dilicatu, ùn sì, nò, eh? Oh, sò i to microbi, micca i mei. È sò i mo chips, micca i toi. Vai à lavà e mane. Ùn li averebbe datu un gustu, eh? Oh, o ti lavi o ti stai, eh? Bon, allez, va bè, anderaghju, eh. Di manera ùn ci n'hè più, allora. Salut ma biquette, ça va ? Ça va, ouais, ouais. Et toi, comment ça va ? Paris ? Ça va, ça va. Ben, Paris, à sa place, hein, avec ses défauts et ses qualités. T'es sorti ? Tu t'es amusé ? Non, ça va pas. Hôtel, boulot, boulot, hôtel. Ah bon ? Même pas un petit apéro ? Oh, bah, petit. Mais sinon, t'as reçu mon SMS ? Il est arrivé, oui. Ouais. Et alors, qu'est-ce que tu penses de mon poème ? Oh, beau, magnifique, hein. Rimbaud à côté, c'est du loulou, hein. Le problème, c'est la fin, tu vois, quand tu marques « hâte de toi, hâte de tes seins », et cetera, et cetera. C'est pas un problème, ça. C'est parce que j'étais seul dans la chambre et que je pensais à toi. Sauf que tu étais tellement bourré que tu l'as envoyé à mon père. Oh putain. Ah, avant que je n'oublie, il m'a demandé de te dire que lui aussi, il t'aimait. Et qu'il était désolé, mais il avait pas de seins. Petit apéro, hein ? Petit. Cosa hè a to più grande paura? Perchè? Leghju un'interview di Chiara Ferragni è li dumandanu e so paure. Bon, mona, travagliu. Ùn la sò, ùn n'aghju micca, voilà. Oh, allez, Luisa! Bon, ancu sì tù sì penibile, a mo più grande paura saresse d'esse separata da tè, a mo piccia. Oh. È tù? È eiu i topi. Anch'eiu, anch'eiu, sicuru. Nò, avrebbe vulsutu esseci anch'eiu. Nò, ma ùn possu micca, aghju un appuntamentu medicale impurtante è ùn lu possu micca annullà. Oh. Puvaracciu, disgraziatu. Bon, allora, bon curagiu à voi, eh. Chì si passa? Un amicacciu, un terrenu marti. È marti avete un appuntamentu medicale impurtante? Nò. Allora, perchè avete un amicu à voi, ùn vulete micca andà à u so interru? Nò, dicu chì marti aghju un poker ind'è Mimì, voilà. A facciu per ellu, nò? Li piacia à ghjucà à poker. Hè per a so memoria, oh.